Ysgol Treganna. Mae Ysgol Treganna yn ysgol tair ffrwd sydd wedi lleoli yn ardal Treganna yn y brifddinas. Mae yna bron i 700 o blant yn yr ysgol a ni yw un o'r ysgolion Cymraeg mwyaf yng Nghymru. Llynedd, deithom yn ail yng nghystadleuaeth Caerdydd yr Oer, ac fy wnaethom wir fwynhau'r cystadlu a'r perfformiad. Mae'r gystadleuaeth yma'n bwysig iawn oherwydd mae fe'n rhoi'r cyfle i ni i gyfansoddi Carol sy'n berthnasol i ni fel ysgol, ond hefyd mae'n rhoi cyfle i'r disgyblion i berfformio ac i rhannu'r Garol tu hwnt i'r ysgol. Enw ein Carol eleni yw Dolig Ddaw. Mae'r gan yn sôn am daith Mair Aroseth, ond hefyd yn sôn am daith bywyd. Weithio mae teithio pob un ohonom yn gallu bod yn anodd, ond mae'n nadolig gyda'i weddr, y rhyd a'r cariad i gynnig gobaith i bawb. Fe ddaru ni benderfynu cystadlu eleni oherwydd y profiad gwych gathon ni llynedd. Roedd yn brofiad arbennig i ni fel ysgol a'r plant wedi mwynhau yn fawr iawn. Diolch o galon i Mrs Catrin Evans am y geiriau a'r gerddoriaeth gan Mrs Bethan Mair Roberts. Mrs Roberts sydd am arwain y côr. Diolch yn fawr iawn hefyd i Mr J Collins ac Iestyn am cyfeilio i ni ac Mr Collins am y trefniad. Felly, roedden ni'n awyddus i gystadlu eto, mwyn rhoi yr un cyfle i ddisgyblion blwyddyn 5 a 6 eleni. Rydym yn croesi ein bysedd am lwyddiant eto. Nadolig!